Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan ngawan perpulungen si nikelengi kami, i ja pe kam ringan bas paksa genduari enda. Erpengarapen kami lit kam kerina i bas keadaan mejuah-juah. Keleng ate Tuhanlah tetap jadi gegehta nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Kekelengen i Tuhan, jumpa kita i bas sermon khotbah Minggu i bas tanggal 10 Mei 2026. Sope lenga si orati kerna kata Dibata arah bahan renungen ntah pe bahan khotbahta minggu enda, mari kekelengen i Tuhan, sipesikap lebe dirinta, segelahna tuhu-tuhu koneksinta ras Tuhan e jelas, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Lias perkuah ateNdu jadi gelemen kami, jadi gegeh kami wari lepas wari. Ngaku kami, Tuhan, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami, maun usur denga kal kami ngelakoken si la ngena ateNdu. Seh maka iakap kami maka labo kal kepeken ibegikenNdu pertoton kami. Alemi kal salah dosa kami, o Tuhan, i bas wari si sendah enda, i bas pelayanan demi pelayanan si banci ilakoken kami. Tole kami mindo penampat, idur penampat Kesah Si Badia kempak kami anak-anakNdu. Segelahna ngasup kami bagikenca kerna kataNdu enda man kerina ngawani perpulungen Tuhan. Sehat-sehat kerina serayan Tuhan. Pendeta, vikaris, detaser, pertua, diaken rikut ras emeritus si ikut muat bagin i bas pelayanan kebaktin minggu enda. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Reh kami ertoto arah sada gelar si badia, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas minggu tanggal 10 Mei enda, ntah pe Minggu Rogate, tema si seh man banta e mekapken, Pindo, tentu ngalo kam. Sinibuat i bas bahan ogenta lebe iogeken kami, ogen Jesaya bindu 1 ayat 15 seh 17. Jesaya bindu 1 ayat 15 seh 17, bagenda katana. Adi iangkatndu tanndu ertoto, mintes kupudiken. Aminna uga gia buena pertotonndu, la aku nggit megikenca, sebab alu tanndu enggo nterem kam ngamburken darah kalak. Peridilah bandu, maka kam bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli. Tapi erlajarlah erbahan si bujur. Usahakenlah maka keadilen idalanken sampati kalak si itindes. Berekenlah man anak melumang kai si jadi sikerajangenna, janah belalah hak diberu balu-balu. Bahan khotbahta ibuat i bas Padan si Mbaru, e mekapken Kitab Lukas bindu 15 ayat 5 seh 13, Lukas bindu 11 ayat 5 seh 13, bagenda katana dengan batang belinna, pengajaren Jesus kerna ertoto. Tole nina Jesus man ajar-ajarNa, "Adi sekalak i bas kam lawes ku rumah temanndu i tengah berngi janah nindu, 'O teman, kupinjam min rotindu telung kibul, sebab temanku i bas perdalanen singgah ku rumahku, janah la lit si man berenken man bana.' Banci jadi temanndu e erjabap i rumah nari, 'Ola ganggundu aku. Pintun enggo ieruk, janah aku ras anak-anakku enggo medem. La terbahan aku keke guna merekenca man bandu.' Bage gia, kukataken pe man bandu, aminna gia ia la keke mereken roti man bandu erkiteken ia temanndu, tapi perbahanlah kam mela mindo alu meseksek, keke nge ia. Iberekenna man bandu kai si iperlukenndu. Perbahan si e, kukataken man bandu, pindolah, tentu ngalo kam. Daramilah, tentu idatndu. Tuktuklah, tentu italangi pintun man bandu. Sebab ise mindo, ngalo kap. Janah ise si ndarami, idatna kap. Bage pe ise si nuktuk pintun, italangi kap. Tentu la lit i bas kam selaku bapa mereken nipe man anakndu adi ipindona nurung. Ntah iberekenndu kacip gelang man bana adi ipindona tinaruh. Dagina adi kam pe kalak si jahat, ietehndu mereken si mehuli man anak-anakndu. Apai denga ka Bapa si i Surga? Tentu iberekenNa nge man bandu Kesah Si Badia man si mindo man baNa. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah kegeluhenta enda, tek kami proses demi proses, wari lepas wari, suka duka yang bergantian, tambah-tambah pengangkenta, maka la kepeken ndauh Tuhan e ras kita. E maka pengarapen kami, amin kai pe si terjadi, si alamindu bas paksa genduari enda, kam mempunyai pengangkan bahwa Tuhan e labo ndauh ras kam, isampatiNa nge. Maka pengarapen kami kam kerina lit i bas keadaan mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, tema minggunta i bas wari enda, e mekapken pindo tentu ngalo kam. Adina ngerana kita kerna ertoto. Ertoto e merupakan bagian ntah pe poin penting selaku kalak si erkiniteken. E maka rusur me ibegiken ntah pe iucapken. Nafas orang percaya adalah berdoa. Jikalau seseorang mengaku dia orang percaya, tapi dia tidak berdoa, maka sama saja ia sudah mati, nina. Adina sinen kerna kalimat enda, mpersingeti kita kekelengen ni Tuhan. Memang kita hidup secara jasmani, tapi kita dikuatkan oleh Roh penampat Kesah Si Badia, guna kita mampu memahami koneksinta ras Dibata e. E makana, adina sinen kerna pertoton, kerna ertoto, Tuhan Yesus pe kap ertoto. Ertoto Ia man Dibata Bapa. I bas kai kerina si nialamina, itotokenNa man Bapa. Tuhu-tuhu kal Ia menaruh harap hidupNa man Dibata e. E maka kekelengen ni Tuhan, arah bahan khotbahta enda, pindo tentu ngalo kam, erpalasken Pustaka Si Badia. Enda me concern nakin, menjadi pusat, bagian yang paling vital dalam semua pelayanan demi pelayanan yang boleh kita lakukan. Ertoto. Bicara gua gia kita beluhna ngerana bas jelma si nterem, tapi la sitotoken tupung kita mulai sada pelayanan jumpa ras kalak si nterem ndai, maka terkadang ketika berhasil pelayanan itu, siakap ban beluhta, ban beluh perban jagona kita mempersiapken bahan e, perban jagona public speaking kita. Tapi tanpa kita sadari, ketika kita berdoa, roh kita dibantu oleh Roh Kudus, mindo penampat arah Kesah Si Badia e, arah Dibata e, guna mereken tole kepentaren man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, arah pertoton enda me gegehta. Labo terjeng kerna komunikasi saja bage. Labo terjeng kita, adi enggo ertoto, enggo berkomunikasi ras Dibata, la. Tapi arah ertoto, si dat gegeh arah Dibata. Si tuhu-tuhu memang la lit batasenna. Di saat yang tidak mungkin sekalipun menjadi mungkin ras Dibata ndai. Em ia ertoto man bandu kerina perpulungen ni Tuhan. Arah natsta enda, Yesus erbahan sada perumpamaan kerna ertoto. Si tuhu-tuhu lit nuduhken relasi ntah pe hubungen antara Tuhan ras manusia. Jesus e menggunaken perumpamaan budaya hospitality yang dianut jelas oleh orang-orang Yahudi. Kai kin hospitality e? Hospitality enda mekap budaya keramahtamahan. Jadi, di dalam bagian budaya hospitality enda ndai, lit me kewajiban moral, nilai kesopanan. Adi ngatakenca lit temuenta reh, maka harus kin kita ngalo-ngalo temue e, harus kita memberikan pelayanan kasih, pelayanan moral, nilai-nilai kesopanan terkandung je mulai arah kita ngerana, ngalo-ngalo ia, tupung ia seh rumah silayani ia alu mehuli, di situlah akan terkandung kerna nilai hospitality. E makana adina lit sekalak temuenta reh ku rumah, tapi la sialo-alo, menurut orang Yahudi, itu adalah hal yang sangat memalukan. Bas perumpaman enda, lit i je terkandung kerna kekelengen Dibata, ras keyakinen bage pe kinigenggengen manusia kerna ertoto. Dua hal si enda la banci siputusken. Dua hal si enda ndai la banci sipisahken. Mereka saling erkawiten sada ras si debanna. Dibata e perkeleng. E makana i bas ia nuduhken keleng atena arah kuasana, manusia pe harus ncidahken perbahanen, kiniteken, kiniulin, ketutusen, maka la banci lang iidahna, maka tuhu-tuhu ngasup ras tupung ia ngaloken kuasa Tuhan e, tetap lit kiniteruken ukur bas ia. I jenda Yesus nuduhken kerna Dibata si erkeleng ate man manusia. Dibata e labo Dibata si la peduli. Peduli kal Dibata e man banta situhuna. Jadi, Yesus mengubah persepsi pandangan orang banyak tentang Dibata, di mana banyak sekali orang menganggap bahwa Dibata e kejam, seram. Padahal Dibata e hospitality-nya sangat tinggi, bersahabat, ia mampu bersahabat dengan oleh banyak orang. Jadi, arah pertoton ngenca banci siidah kerna konsep si bagenda rupana. Adi ngatakenca Yesus enda ntah pe Juru Selamat e ngajarken kita ertoto man Dibata. Dibata e banci sidahi katawari paksa pe, katawari pe, mulai erpagi-pagi nari ciger seh ku berngi, Dibata e selalu menyendengkan telinganya, iperdiatekenna nge kita, i bas kita ngampeken pertotonta. Metinggel nge cupingna nakin arah bahanta enda. E makana, adi iandingken ka kerna orang tua ras anak, adina manusia si jahat kal pe, si jahat, si lat-lat kal ukurna, labo mungkin iberekenna nipe man anakna. Labo iberekenna kacip gelang adina ipindo tinarung nina, enda pustaka e, kekelengen ni Tuhan. E maka, adina Dibata si tuhu-tuhu sitandai ia perkeleng, mediate, tulus. Apai kap ndokin adina enggo sitotoken kal alu meseksek man bana? Kuakap, bas waktu yang tepat, bas pusuh si enggo ngasup kita ngaloken ulih pertotonta e, ngalo me pagi kita. E makana teridah je bahwa situhuna Dibata e merancangken kerina si mehuli man manusia. Keleng ate Dibata e la banci ibatasi oleh manusia itu sendiri. Ndoh ganjangen Dibata asangken kita manusia. Sitik pe la terjengkali kita, uga nge ate Dibata man bangku. Adi bage kuban, bagenda ka nge keribahen Dibata. La terjangkau kita. Allah itu tidak mampu dijangkau dan diselami oleh pikiran manusia yang terlalu dangkal untuk karya yang besar. Jadi, jenda Yesus nuduhken ntah pe ngajarken man banta, kerna ertoto, megenggeng. La kita medu-medu, terus kita ertoto. Maka ikatakenna, "Pindolah," nina, maka ngalo kam. "Darami," maka datndu nina, "Tuktuk," maka pintu e ibukaken. Arah ertoto e mindo kita, labo terjeng, "Oh, bagenda Dibata, bagenda Dibata." Memang lit kin kinitekenta, ketika aku sudah melakukan bagianku, maka Tuhan akan melakukan bagiannya yang mendatangkan kebaikan man bangku, ninta. Je lit kinitekenta ndai tutus, konsisten. Misalna, adina kin sitotoken kerna dahin, ola ka kari rempet ka kari minggu si reh. Ya, adina erdahin latih naring Tuhan, tapi dak sen ka ateku, e maka uga carana gelahna mbue saja min sen Tuhan. Berarti me la lit konsistensi diri dengan proses megenggeng ndai bas pertotonta e. Mindo ngenca kita, tapi ketika kita diajari megenggeng bas sada proses, la kita nggit, la ta ngasup. Jadi itu bukan identitas selaku orang pengikut Tuhan, selaku orang yang percaya. Ituduhken arah perumpamaan enda, kekelengen ni Tuhan, maka amin pe enggo tunuh nakin. Amin pe enggo tunuh, adi sipindo alu meseksek ngalo nge, berekenna nge. Jadi, engkai kapndu maka arus kin kita paguh kerna pertoton enda, nuduhken yakin kin kita maka tangan Tuhan tak kurang panjang memberikan pertolongan man bangku ras man bandu. Tangan Tuhan tak kurang panjang untuk merenda man banta, mereken keleng atena e man banta. Bage pe teridah tuhu-tuhu arah ketergantungen tah pe ketedehen Tuhan man banta. Bas ertoto e, enggo ngerana-ngerana kita ras Tuhan. Enggo nuri-nuri kita man Tuhan. Dan kita sedang membangun koneksi yang intim ras Tuhan ndai. Jadi, i bas si enda, ban Tuhan me perumpamaan kerna mindo roti dengan sosial erteman. Awalna temanna la mereken roti. Tapi erkite-kiteken megenggeng ia la ia ngadi-ngadi mindo, meseksek ia mindo, ngalo. Bagem kam situhuna kuakap, adina sesama kita manusia pe kapndu adi meseksek kita. Adi nin lit kin kuan-kuan kalak Karo, batu e pe adina lalap tis-tisi lau, erlubang nge nina, ngiskis nge. Ngatakenca kai kekelengen ni Tuhan? Dibata e keleng kal atena kita. Adina tulus kita, megenggeng kita, konsisten kita. Di waktu yang tepat pagi, kai si pindo kita ngalo kita. Bahkan di saat yang tidak sesuai dengan doa kita sekalipun, situhuna e maba kiniulin man banta kekelengen ni Tuhan. E maka adi lit konsep Soren ngatakenca bagenda nina, nina Soren ndai, Soren Kierkegaard nina, doa itu bukan mengubah Allah, tapi Allah itu mengubah kita melalui doa nina. Banci kap kita rusur, ertoto kita, adi bagenda Dibata, bagenda Dibata, bagenda Dibata, kita membuat konsep kita sama dengan Allah. Apa yang ada dalam pikiran kita ini harus sama dengan cara kerja Allah. E maka tupung reh ibahan Dibata la bagi pola pikirta ndai, merawa kita man Dibata. Jadi diingatkan kita kembali man banta kekelengen ni Tuhan tentang konsep ertoto ndai. Doa itu bukan mengubah Allah, tapi Allah memakai doa untuk mengubahkan sudut pandang kita. Bage me ia ipersingeti man banta wari si sendah kekelengen ni Tuhan. Jadi ertoto enda harus ada pengakuan lebe. Pengakuan bahwa labo kin kita ngasup, la kita ngasup ngelakoken kai pe adi la ras Dibata. Tupung lit sura-suranta, tupung lit reh la bagi ukurta, itulah kesadaran diri kita, pengakuan diri kita, Dibata la kal aku ngasup bage, la aku beluh adi la ras Kam. Ada penyerahan diri total seorang manusia man Dibata ndai. E maka, i bas si enda kerna ertoto, harus kita benar-benar berserah terhadap otoritas ntah pe kedaulatan Dibata e penuh nandangi geluhta. Harus siidah bahwa harus sisadari, kita tidak mampu jikalau tidak menyerahkan diri kita kepada Allah. Jadi bas si enda kekelengen ni Tuhan, harus ada keyakinan diri man banta. Jikalau Tuhan belum menjawab doa kita hari ini, maka sebenarnya Tuhan sedang merancangkan kehidupan yang lebih baik untuk hari esok. Jadi sinen arah bahan ogenta pe, maka ipersingeti kita kerna kegeluhen si benar. Kerna kegeluhen si benar. Melala kita ertoto arah tanta enda adina nina ndai i bas Jesaya 1 ayat 15 seh 17. Menarik kel akap kami ari. Bagenda nina, "Adi iangkatndu tanndu ertoto, mintas kupudiken," nina. "Aminna uga gia buena pertotonndu, la kunggit megikenca," nina. "Sebab alu tanndu enggo nterem kalak ngamburken darah." Jangan-jangan kekelengen ni Tuhan, tangan yang kita pakai untuk memuji Tuhan dalam nyanyian kita, tangan kita yang kita pakai untuk berdoa, meminta berkat, meminta perlindungan dari Allah, Enda kam me si memutuskan rantai semangat hidup orang lain, yang memutuskan rejeki orang lain, yang mulut kita meminta dalam doa kita, enda kam me menyumpah sumpah serapah man kalak si deban, yang memberikan kalimat-kalimat bukan kalimat berkat man kalak si deban. E makana enda pe jadi persinget man banta, segelahna ibas arah daging kulata enda pe ipakeken nuduhken kehidupan kalak si benar bage ia. Arah matanta, babahta, tanta, bahkan semua dari ujung rambut sampai ujung kaki kita pe. Ya, itulah kesadaran diri kita bahwa sekalipun kita berdoa, harus kita sadar lebe bahwa tanku e memang searah dengan apa yang aku mintakan, dengan apa yang aku kerjakan, yaitu menyatakan kebaikan dan kebenaran Tuhan. Jadi, haruslah sibahan kerna orat nggeluh kalak erkiniteken, nggeluhlah alu bujur, segelahna tupung kita mengalami penyerahan diri, ntah pe pertobatan, jem ngena kal ate Dibata kerna ibadahta ndai, kerna pertotonta ndai. Jadi arah bas invokasio pe menarik kal akap kami, erjaga-jaga janah ertotolah gelah ola kam ndabuh ku bas percuban. Ukurndu mehuli kap, tapi dagingndu kote, nina. Memang harus kita erjaga-jaga, ngatakenca melala kal proses-proses hidup yang sedang mengintai kita, yang bisa saja membuat kita jauh dari Tuhan. Adi ning kami rusur, memang Tuhan memberkati setiap detik. Detik demi detik yang kita lewati, memang Tuhan tidak pernah berhenti melindungi kita. Tapi percayalah kita kekelengen Tuhan. Satu detik pun iblis juga tidak berhenti mengintai kita, supaya kita bisa jadi pengikutnya. Jadi bas si enda ate kami berjaga-jagalah. Arah pertoton ngenca kita mampu membangun komunikasi yang intens ras Dibatanta ndai, segelahna bicara gua kal gia meluatna dosa i tengah-tengah doni enda, erjaga-jaga kita. Ngasup kita ngangkai maka geluhku enda nehken sura-sura Dibata kap. Jadi penting kal man banta kerna ertoto, selaku kalak erkiniteken enda menghubungkan kita ras Dibatanta si nepa kegeluhenta. Banci kita erkomunikasi, nuriken isi pusuhta, ngakuken isi dosanta man baNa, gelah ola kita mindo ngenca bas pertotonta e, tapi harus kin siakuken ketidakberdayaan kita, keterbatasan kita selaku manusia. Ertoto enda labo aturen, tapi kesadaran diri. Ola kari siakap, "Iya, la kari aku ertoto, begini, begitu." Tidak. Berdoa itu bukan aturan, tapi adalah konsep diri orang yang beriman. Jadi, jenda sieteh maka Yesus pe rusur kal ertoto, ertoto ia man Bapana, bahkan sebelum Yesus harus disalibkan, ertoto ia ngasam ambur iluhna bagi dareh i Taman Getsemane. Enda ngatakenca kekelengen Tuhan, gegehta terbatas, terbatas kal kita ngalaken doni enda. Jadi mari siaplikasikenlah ketaaten nandangi kebenaren Kata Dibata e arah perbahanen kehidupan yang benar. Adi nina kin Andar Ismail, berdoa bukan tutup mata, tapi buka mata. Jenda ate kami ngatakenca, bukalah mata hati kita, mata jasmani kita, bahwa dunia ini mengintai kita supaya kita tidak lagi menjadi pengikutnya. Tapi ketika kita mampu membuka mata kita, bahwa terang Tuhan akan menerangi langkah kita di dunia yang semakin gelap ini. Ertoto kita katawari paksa pe, segelahna ada hubungan yang jelas. Ada pelindung yang nyata. Si la kita canggung ngaloken penampatna, erkiteken rusur kita ngerana-ngerana ras ia. Bagenda me kuakap si banci ipeseh kami kekelengen ni Tuhan, ermediatelah kita, segelahna i bas kita tuhu-tuhu ngejapken kerna Dibata pe keleng kel atena kita, kita pe ada kesadaran dirita segelahna tetap erkeleng ate man jelma si deban. Enda me kuakap si banci ipeseh kami, selamat melayani man bandu kerina serayan Tuhan, pendeta, vikaris, detaser, pertua diaken rikut ras emeritus kami, keleng ate Tuhanlah si masu-masu kam, guna bagiken kerna kata Dibata i bas Minggu Rogate enda, pindo tentu ngalo kam. Si pindo ka gegeh penampat Kesah Si Badia, tole berekenna kepentaren ngasup kita ncibalken ranan man kerina perpulungen Tuhan erpalasken Pustaka Si Badia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, malem dingen meriah kal ukur kami. Igejapken kami perkuah ateNdu e, Tuhan. E maka jadi kata persinget kal kempak kami kerna ertoto. Ertoto e labo aturen, tapi kesadaran diri kami, pengakuan diri kami, penyerahan diri kami. E maka ola min terjang rutinitas nari ngenca akap kami ertoto. Tapi metedeh kin kel ate kami ercakap-cakap ras Kam. Tuhu-tuhu mindo penampat kami man baNdu, Tuhan. SampatiNdu kami. Jikalau dunia ini menyibukkan, tapi tetap kami ambil bagian untuk berkomunikasi bersama Tuhan. Bukan terjeng ritual-ritual rohani saja, tapi kehidupan rohani kami nyatalah, berdampaklah man doni enda. Bujur Tuhan, itotoken kami kerina serayanNdu, pendeta, vikaris, detaser, pertua diaken, rikut ras emeritus pe, si muat bagin pelayanan Minggu, wari Minggu enda. Tuhan si masu-masu, bereken kesehatan, ketenangan, kepentaren i dur Kam nari, segelahna ngasup melayani Tuhan i sektor ntah pe runggun masing-masing. Bujur Tuhan, terpuji, termulia gelar Tuhan. Reh kami ertoto arah sada gelar si badia, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Teriring salam kami, anakndu, Detaser Ripka Meliani beru Karo Sekali. Selamat melayani, Tuhan Yesus memberkati. Tuhan si masu-masu kita kerina.